Güneşimiz sadık ve ebedi yol arkadaşımız. Tıpkı bir saat gibi bize güven veriyor. Onun gökyüzündeki yolculuğu zamanı ölçmemizi sağlıyor. İzlediği yol aynı zamanda dünyadaki mevsimlerin kaynağı. Tüm bunlarla birlikte ona yakından baktığımızda pek de sakin olduğunu söyleyemeyiz. Zira büyük bir değişkenlik ve aktivite sergiliyor. Güneş patlamaları düzenli olarak büyük radyasyon salınımlarına neden oluyor. Güneş lekeleri adı verilen daha karanlık ve soğuk alanlar ortaya çıkıyor. Ayrıca güçlü patlamalarla uzaya solar partikül adı verilen materyaller yayılıyor. Güneşteki hareketlilik aşağı yukarı 11 yılda bir zirve yapıyor. Bir sonraki zirve noktası Temmuz 2025 olarak tahmin ediliyor. Peki bu olduğunda dünyada neler yaşanacak? Bu konu hakkında halk ne kadar bilinçli? Gelin hep birlikte bakalım. Merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Merhaba, hoş bulduk. Önümüzdeki 2 sene içerisinde Güneş'te bir patlama olacağı söyleniyor. 2024 veya 2025 yılında. Bu patlama hakkında bir bilginiz var mı? Valla hiçbir bilgim yok ama umarım patlamaz. Peki, olası patlamanın sonuçlarında şunlar öngörülüyor. Uzun süreli bir elektrik kesintisi veya radyo frekansların tamamıyla çökmesi. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı? Ben Beşiktaş'ta oturan biri olarak zaten 3 güne bir bizim elektriğimiz kesiliyor. Evet. Böyle bir sorunumuz var zaten. Olursa günlük rutinimiz haline gelir. Yani çok da bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir aylık süreç ile elektriğin kesintisi hayatını nasıl etkiler? Büyük ihtimal o bir ay benim hayatımın son bir ayı olabilir. Anladım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tabii ki. Güneş patlamalarını daha önce hiç duydunuz mu? Evet, duydum. Yakın zamanda, hatta önümüzdeki 2 yıl içerisinde bir patlama olacağı söyleniyor. Şiddetli bir patlama olacağı söyleniyor Evet, daha bütün doğrusu. elektronik cihazla etkilenecek diye bir şeyler Evet, duymuştum. güneş patlamaları sonucunda radyo şebekelerinde ve elektrik hatlarında kesinti olacağı da söyleniyor. Evet. Sizce olası bir patlama durumunda dünya nasıl etkilenir? Büyük ihtimalle bütün internet ağı çöker. Kesinlikle. Bütün GSM ağları çöker. Bankacılık sistemi çöker. Spotify çöker. Üzülerek. Ve sosyal medya çöker. Tabii Evet. bunların nasıl bir şey getireceğini şu an düşünemiyorum. Çünkü çok uzun süredir hayatımızda olduğu için hiç yokluğuna alışamayız diye düşünüyorum. Peki internetin yokluğu nasıl bir etki yaratır insanlar üzerinde? Uzun bir süre boyunca yani. Yani en azından çok büyük bir grup işsiz kalır diye düşünüyorum. Mesela YouTuber'lar Evet. kesinlikle işsiz kalır. Aynen Siz öyle. de işsiz kalırsınız. Onun dışında neler getirir bilmiyorum aslında. Finans sistemi de çökeceği için bununla bağlantılı olan bütün sektörler de çöker. Aslında dünya daha eğlenceli bir hale gelebilir. Yani 2000'ler öncesine geri dönebiliriz. Yani böyle çok mu acaba post apokaliptik bir durum olacak ya da çok da eğlenceli bir durum mu olacak onu kestiremiyorum. Anladım. Çok teşekkür ederim. Rica Sizin de ederim. vaktinizi ayırdığınız için. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde Güneş'te büyük bir patlama olacağı söyleniyor. 2024 veya 2025 yıllarına denk geliyor. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı? Bu konu hakkında bir bilgim yok. Peki olası güneş patlamasının sonuçlarından şunlardan bahsediliyor. Örneğin uzun süreli elektrik kesintisi, internet hatlarının tamamen çökmesi, radyo şebekelerinin aksaması. Bunlar hayatını nasıl etkiler? Yani öncelikle genel olarak bir felaket bence ülkemiz için de, dünyamız için de ve yani telefon olmadan, insanlar birbirleriyle iletişim kuramadan şu an 2023'te hayat daimi ettirilemez. Evlerde elektrik olmadan da hayat daimi ettirilemez. Yani bir süre hayatımız duracak gibi duruyor. Evet, peki bir aylık bir elektrik kesintisi seni nasıl etkiler? Yani beni bayağı etkiler. Öncelikle derslerimi etkiler çünkü ben online derslere katılıyorum. Evimi etkiler, çamaşırlarımı yıkayamam, bulaşıklarımı yıkayamam. Yani hani çünkü elektrikle çalışıyor makineler. Yani bu şekilde etkilenir. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Güneş patlaması nedir? Güneş patlaması, güneşin yüzeyinde veya atmosferinde meydana gelen ani ve şiddetli enerji patlamasıdır. Manyetik alanındaki karmaşık etkileşimler sonucunda ortaya çıkar. Güneşin iç kısımlarında gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonları büyük miktarda enerji üretir. Ancak yüzeydeki manyetik etkileşimler dengeyi bozabilir ve enerji birikimine neden olabilir. Manyetik alan çizgilerinin birleşmesi veya ayrılmasıyla güneş lekeleri veya aktif bölgeler oluşur. Bu bölgelerde meydana gelen enerji patlaması güneşin yüzeyindeki gazların ve plazmanın hareketini tetikler. Peki ya güneş lekeleri? Güneş lekeleri manyetik aktivitenin bir sonucu olarak oluşan karanlık ve soğuk bölgelerdir. Güneşin iç kısımlarındaki manyetik alanlar yüzeyde çeşitli alanlarda yoğunlaşarak güneş lekelerini oluşturur. Güneş lekeleri normal güneş yüzeyine göre daha soğuk ve karanlık görünür.
Bu lekeler Güneş'in 11 yıllık manyetik döngüsü içindeki aktivitenin bir göstergesidir ve uzay hava durumu üzerinde etkileri olan manyetik aktivitenin izlenmesi için önemlidir. Carrington olayı, Güneş patlamalarının tarihteki etkileri. 1 Eylül 1859'da amatör gökbilimci Richard Carrington dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir keşif yaptı. O zamanlar 33 yaşında olan Carrington, pirinç teleskobunu gökyüzüne çevirdiğinde bir grup büyük güneş lekesinin üzerinde aniden parlak bir ışığın belirdiğini fark etti. İlk başta ekipmanında bir arıza olduğunu düşündü. Ancak kısa bir süre sonra güneşte bir patlama olayını izlediğini anlayacaktı. Artık Carrington'un gözlemlediği olayın dünya tarihinde kayıtlara geçen en şiddetli jeomanyetik fırtına olduğunu biliyoruz. Sonraki günlerde Carrington olayı, gezegeni 10 milyar atom bombası enerjisine karşılık gelen elektrikli gaz ve atom altı parçacıkları püskürterek telgraf iletişiminin aksamasına ve elektrikli sistemlerin alev almasına neden oldu. Normalde kutup daireleri etrafında yaygın olan auroralar, Küba ve Hawaii gibi güney bölgelerden bile görüldü. Oluşan ışıklar o kadar şiddetliydi ki tanıkların yalnızca auroralar sayesinde karanlıkta gazete okumaları bile mümkün oluyordu. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. 2 yıl içerisinde 2024 veya 2025'te bir güneş patlaması olacağı söyleniyor. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı? Yani bir bilgim yok, sizle beraber öğreniyorum. Birçok haber gibi inşallah doğruluk niteliği yoktur diye ümit ediyorum. Yani verdiği etkenler de benim için hiç hoş olmaz. Çünkü tamamen internete bağlı bir iş yürütmekteyim ve yani internetsiz yaşam da çok fazla tercih etmiyorum. Anladım. Peki olası radyo kesintileri veya direkt elektriğin yok olması hayatınızı nasıl etkiler? Yani uğraştığım işler öncelikle bayağı bir duraksar. Yani benim için çok iyi olmaz. Genel çok iyi olabilecek denilen bir şey de değil bence. İnsanlık adına da öyle. Evet. Yani umarım doğru olmaz, yalandır yani. Tamam. 2024 veya 2025 yılı içerisinde bir güneş patlaması olacak. Yani önümüzdeki 2 yıl içerisinde olacağı söyleniyor tahminlere göre. Bu güneş patlaması hakkında bir bilginiz var mı? Haberlerde gördünüz mü? Veya sosyal medya üzerinde hiç dikkat ettiniz mi? Valla ilk defa duyuyorum, yani hiç duymadım. Peki bu güneş patlamasının sonuçları hakkında kötü olaylar olacağı söyleniyor. Örneğin elektrik kesintisi veya radyo şebekelerinin direkt çökmesi söyleniyor. İnternet hattının tamamen kullanılamaz hale gelmesi de söyleniyor. Bu konu hakkında düşünceniz nedir? Valla bunlar aslında artık bizim temel ihtiyaçlarımız. Bunların kesilmesi tabii bizim için kötü olur. Gerekli mercilerin bunlar hakkında önlemler alacağını düşünüyorum. Evet. Peki senin direkt sosyal hayatın nasıl etkilenir bir elektrik kesintisi olduğunda? Şimdi bu elektrik kesintisi de çok kısa olmayacak. Uzun bir süre olacağı söyleniyor. Haftalarca süreceği söyleniyor. Nasıl etkilenirsin? Benim bütün hayatım biter. Çünkü hani bütün işlerimizi artık hepimiz internet üzerinden, elektrik vasıtasıyla yapıyoruz. O yüzden çok aksar yani bütün işlerimiz. Önemli. Güneş fırtınasının 3 aşaması. Güneşin gücü nükleer füzyondan gelir. Hidrojeni helyuma dönüştürür ve enerjiyi ısı ve ışık şeklinde serbest bırakır. Hidrojen yüklü bir plazma formundadır ve hareket ettikçe güçlü akımlar ve manyetik alanlar yaratır. 1. aşama. Bir güneş fırtınasının ilk aşaması süresince bu manyetik enerji muhteşem bir şekilde salınabilir ve buna X ışını ve ultraviyole emisyonları eşlik eder. Bunlara güneş patlamaları adı verilir. 2. aşama. Eğer bu patlamalar yüksek enerjili partiküllerin salınmasıyla ilişkili ise tam teşekküllü güneş fırtınaları veya koronal kütle püskürmeleri ya da kısaca CME haline gelebilir. Biraz daha esprili bir yaklaşımla bunları güneşin geğirmesi olarak düşünebiliriz. Tabii açığa çıkan enerjinin 20 milyon nükleer bomba gücünde olduğunu unutmadan. Koronal kütle püskürmeleri sırasında güneşten plazma olarak adlandırılan gaz kabarcıkları püskürür ve güneş sistemi boyunca salınan şok dalgaları gönderir. Gökbilimciler bunların tam olarak neden gerçekleştiğini bilmiyorlar. Ancak güneşin manyetik alanının bununla bir ilgisi olduğu konusunda hemfikirler. 3. aşama. Güneş katı değildir. Sıvı benzeri elektrik yüklü bir madde olan plazma formundadır. Bu durum türbülansa, türbülans ise güneşin manyetik alan çizgilerinin tıpkı bir lastik bandı gerdiğimiz zamanki gibi hareket etmesine sebep olur. Eğer lastiği çok fazla gererseniz kopar. Bu 3 aşamanın hepsi birleşerek mükemmel güneş fırtınasını yaratır. Güneş fırtınaları sık sık meydana gelir. Ancak bunların etkilerinin dünyaya yansıması çok sık karşılaşılan bir olay değildir. Bugüne kadar Carrington olayından sorumlu olan güneş fırtınalarından çok daha küçük fırtınalar elektrik sistemlerimizi ve altyapılarımızı tahrip etti.
Daha büyük ölçekte bir güneş fırtınası gezegenimize çok daha büyük bedeller ödetebilir. NASA tarafından finanse edilen 2009 tarihli bir araştırmaya göre neredeyse hiçbir şey uzayda gerçekleşen olaylardan muaf değildir ve bu olaylar modern toplumumuzu hemen hemen her açıdan etkiler. Ulusal Araştırma Konseyi'nin 2008 tarihli raporuna göre büyük ölçekli bir güneş fırtınası gerçekleşmesi durumunda yalnızca ABD'de zararlar muhtemelen ilk yıl 1-2 trilyon dolar olacak ve tam bir iyileşme 10 yıl kadar sürecek. Yapılan diğer tahminler de buna benzer şekilde. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde bir güneş patlaması bekleniyor. 2024 veya 2025 yıllarında. Bu güneş patlaması hakkında bir bilgin var mı? Veya sosyal medyada gördün mü? Hiç görmedim. Yok. Olası patlamanın sonuçlarında uzun süreli elektrik kesintisi veya radyo şebekelerinin direkt çökmesi bekleniyor. Bu senin hayatını nasıl etkiler? Örneğin bir ay boyunca elektrik kesintisi olması. Yani futbol müsabakaları iptal olursa benim için hoş olmaz. Onun dışında etkileyeceğini zannetmiyorum. İnternetin kesilmesi nasıl olur senin için? O da tatsız olabilir. Çok da büyük bir etki olacağını düşünmüyorum. 2 yıl içerisinde bir güneş patlaması olacağı söyleniyor. 2024 veya 2025 yılında. Sürekli olan bir şey ama bu yıllar içerisinde çok şiddetli bir güneş patlaması olacağı söyleniyor. Bunun hakkında bir bilginiz var mı? Valla ben bu konuyla alakalı pek de merak ettiğimi söyleyemem yani. Güneş patlaması vesaire. Yani beni nasıl etkileyecek yani? Bu konu hakkında siz bana nasıl bilgi verebilirsiniz? Şöyle olacak, güneş patlamasının sonucunda radyo şebekelerinde bir aksaklık, aynı zamanda bir elektrik kesintisi olacağı söyleniyor. Hatta internet ve elektriğin toptan gideceği söyleniyor uzun bir süre boyunca. İnternet giderse sıkıntı biraz, hani Instagram'a falan giremeyiz. Evet. O yönden bir sıkıntı olabilir. Peki elektrik sizi sıkıntıya düşürür mü? Elektrik tabii ki sıkıntıya düşürür yani. Isınmadan pek çok konuda elektrik kullanıyoruz yani. Yaz geliyor zaten, o da sorun değil artık. Yani her şey olabilir, hiç sorun değil yani. Tamam. Dünya yıkılsın umurumda değil yani. Aynen öyle, tamam. Merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Merhaba, hoş bulduk. Güneş patlamaları hakkında bir bilginiz var mı? Önümüzdeki 2 yıl içerisinde gerçekleşeceği söyleniyor. 2024 veya 2025'te. Evet, bilgim basından biraz takip ettiğim kadarıyla evet varsayımlar var. Güneş patlaması sonuçları hakkında bazı kötü olaylar olacağı söyleniyor. Örneğin elektrik kesintileri veya direkt radyo şebekelerinin çökeceği de söyleniyor. İnternet hattının tamamen kullanılamaz hale geleceği söyleniyor. Evet. Bunlar sizin sosyal hayatınızı nasıl etkiler? Daha doğrusu güncel hayatınızı nasıl etkiler? Yani şimdi çevrede olan her şey tabii ki bizi de etkiliyor. Yani çevrem mutsuzsa, işte çevre kötüyse ben de kötüyüm tabii ki. Basında bunu izledim. Yani varsayımlar ne derece olabilir, olamaz onu kestiremiyorum ama bir şey de olmaz diyemiyorum. Anladım. Peki olası bir aylık bir elektrik kesintisi nelere sebep olur hayatınızda? Ay çok şeye sebep olur. Yani hayatımız biter. Değil mi? Evet, kesinlikle. Güneş patlamasının etkileri ve olası zararlar. Güneş patlamaları şiddetine ve dünyaya olan yönlendirmesine bağlı olarak bir dizi olumsuz etkiye neden olabilir. İşte bu etkiler ve potansiyel zararlar. 1. Radyo iletişimi kesintileri. Şiddetli güneş patlamaları dünyanın atmosferindeki radyasyon seviyelerini artırarak radyo iletişimini etkileyebilir. Yüksek frekanslı iletişim bu patlamalar nedeniyle kesintiye uğrayabilir ve iletişim araçlarında sorunlara yol açabilir. 2. Elektrik şebekelerinde sorunlar. Güneş patlamaları dünyanın manyetik alanını bozarak jeomanyetik fırtınalara neden olabilir. Bu fırtınalar elektrik şebekelerini etkileyerek elektrik kesintilerine, cihaz hasarına ve hatta yangınlara neden olabilir. 3. Uzay araçları ve elektronik sistemlerde hasar. Güneş patlamaları uzay araçlarının elektronik sistemlerinde hasara yol açabilir. Bu durum astronotları tehlikeye atabilir ve uzay araçlarının normal işleyişini bozabilir. 4. Kutup ışıkları. Güneş patlamaları, kuzey ışıkları veya aurora borealis olarak bilinen kutup ışıklarının daha parlak ve daha sık görülmesine neden olabilir. Bu görsel bir güzellik oluşturabilir ancak aynı zamanda geomanyetik aktivitenin arttığının bir göstergesidir. 5. Radyo patlamaları ve geniş kesintiler. Büyük güneş patlamaları radyo patlamalarına neden olarak iletişim ağlarını etkileyebilir. 14 Aralık'ta yaşanan patlamada ABD'nin bazı bölgelerindeki 2 saatlik radyo kesintileri güneş patlamalarının geniş çapta etkilerine bir örnektir. 6. Jeomanyetik fırtınalara yol açabilir. Güneş patlamalarının şiddetli olması durumunda jeomanyetik fırtınalara neden olabilirler. Bu fırtınalar atmosferde radyasyon seviyelerini artırabilir ve uzun mesafeli iletişim sistemlerine zarar verebilir.
Videoyu bitirmeden önce soldaki belgeselde sosyal medya bağımlılığı üzerine yaptığımız ve şiddetle izlemenizi tavsiye ettiğimiz röportajlar bulunmakta. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.